Gott kvöld. Þessi fréttatími verður í styttra lagi vegna útsendingar frá leik Íslands og Svíþjóðar á EM í handbolta. Við verðum svo með lengri fréttir klukkan 10 í kvöld. Ríkið greiðir hjónum 5 milljónir í miskabætur, auk málskostnaðar vegna mistaka Landspítalans sem urðu til þess að nýfætt barn þeirra lést. Hjónin segja mestu máli skipta að mistökin séu viðurkennd, málið hafði verið hjá ríkislögmanni í 4 ár. Sigríður Eyrún Friðriksdóttir og Karl Olgeirsson eignuðust son Nóa Hrafn á fæðingardeild Landspítalans í janúar 2015. Hann varð fyrir heilaskaða í fæðingunum og lést 5 dögum síðar. Skaðan má rekja til alvarlegra og ítrekkaðra mistaka starfsfólks spítalans. Málið hefur velkst í kerfinu í 5 ár. Landlæknir úrskurðaði að vanræksla ljósmæðra og sérfræðilæknis hafi haft þessar afleiðingar og gegst spítalinn við mistökum starfsfólksins. Lögreglan hefur rannsakað málið frá haustinu 2016. Í september síðastliðnum stemdi lögmaður hjónanna Landspítalanum til greiðslu miska og skaðabóta vegna atviksins, þar sem ríkislögmaður hafði engu svarað í 4 ár. Samningaviðræður hófust svo snemma á þessu ári. Á mánudag var loks skrifað undir samkomulag að ríkið greiði Sigríði Eyrúnu og Karli samanlagt 5 milljónir króna í miskabætur og 1,8 milljónir í málskostnað. Það mun lægri upphæð en farið var fram á. Hjónin segja í samtali við fréttastofa að mestu máli skipti að spítalinn gangist við bótaskyldunni, viðurkenni mistök og að þessum hluta málsins sé nú lokið. Stjórn Sorpu ákvað í dag að senda framkvæmdastjóra samlagsins í leyfi á meðan stjórnin fer yfir mál hans. Stjórninni var í dag kynnt skýrsla innri endurskoðunar Reykjavíkur borgar ástæður 1,4 milljarða króna framúrkeyrslu við gerð gas- og jarðgerðastöðvar í Álfsnesi og móttökustöðvar í Gufunesi. Stjórnin og framkvæmdastjórinn Björn Halldórsson fengu skýrsluna 30. desember. Honum var gefinn andmæla og athugasemdafrestur. Stjórnin ætlar ekki að tjá sig efni skýrslunar meðan andmælafrestur framkvæmdastjórans í gildi. Við fjöllum nánar skýrsluna á rúv.is og í fréttum klukkan 10. Efling stéttarfélag boðaði í dag til opins samningafundar þar sem kröfugerð fyrir hönd félagsmanna sem starfa hjá borginni var kynnt. Farið fram á meiri hækkanir en hjá öðrum hópum. En framkvæmdastjóri Eflingar segir það styrkingu á hugmyndafræði lífskjarasamningsins að hækka lægstu laun sérstaklega. Atkvæðagreiðsla verkfallsaðgerðir 1800 félagsmanna Eflingar sem starfa hjá Reykjavíkurborg hófst í gær og hafa 30% þegar greitt atkvæði. Samningarnir hafa verið lausir í 10 mánuði en forysta Eflingar bauð borgarstjóra í dag að koma og ræða beint við samninganefndina tilboð sem lagt var fram fyrir helgi. Hann þáði ekki boðið. Óvíst hvenær næsti sáttafundur verður hjá ríkissáttasemjara. Hverju vildu þið ná fram hér í dag með þessum fundi? Já, við náttúrulega höfum fengið okkur fullsöld af því hvernig vinnubrögðin hafa verið af hálfu borgarinnar í þessum viðræðum. Ef ríkissáttasemjari boðar okkur á fund þá mætum við þangað eins og okkur er skylt. En ég meina ég held bara að það dylist það engum að þessar viðræður hafa verið algjörlega árangurslausar. Samninganefnd Eflingar gerði borginni tilboð fyrir helgi en í kröfunni gert ráð fyrir sömu krónutöluhækkunum og í lífskjarasamningunum frá því í vor. Að auki krafa breytingar á starfsmati sem gæti skila þeim sem eru á lægstu laununum rúmlega 50.000 krónum á samningstímanum. Þá gerir samningurinn ráð fyrir að desember uppbótin, sem nú 97.000 krónur, verði í lok samningstímans rúmar 380.000 krónur og orlofs uppbót sem nú 50.000 krónur verði 190.000 krónur. Sú leið sem við leggjum til, hún styrking á hugmyndafræði lífskjarasamningsins að hækka lægstu laun sérstaklega. Þingmenn í öldungadeild Bandaríkjaþings felldu nær allar tillögur demókrata fyrirkomulag við réttarhöld yfir Donald Trump, Bandaríkjaforseta. Deilt var fyrirkomulagið á fyrsta degi réttarhaldana yfir Trump í öldungadeild Bandaríkjaþings. Umræður stóðu í 13 klukkustundur en republikanar eru í meiri hluta og samþykktu þær reglur sem leiðtogi þeirra lagði fram. Ekki er enn ljóst hvort demókratar fáið að leggja fram ný gögn eða hvort leyfi fæst til að kalla til yfirheyrslu John Bolton, fyrrverandi þjóðaröryggisráðgjafa. But President Trump does not want you to hear from Ambassador Bolton. And the reason has nothing to do with executive privilege or this other nonsense. And the reason has nothing to do with national security. Lögmenn forsetans segja að hann hafi ekki gert neitt rangt og sögðu rannsókn fulltrúadeildarinnar ósanngjarna. We hear all this talk about an overwhelming case. An overwhelming case that they're not even prepared today to stand up and make an opening argument about. That's because they have no case. Let's get this trial started, shall we?
We are ready to present our case. We are ready to call our witnesses. The question is, will you let us? Réttarhöldin hófust að 9 á 7. tímanum á sama tíma og Trump er á leið heim frá efnahagsráðstefnunni í Davos. Hann segist tilbúinn til að bera vitni, þótt hugur fylgi líklega ekki máli. It's such a hoax. I think it's so bad for our country. I'd love to go. Wouldn't that be great? Wouldn't that be beautiful? I don't know. I'd sort of love to sit right in the front row and stare at their corrupt faces. I'd love to do it. I don't know. Don't keep talking because you may convince me to do it. Sjávarútvegsráðherra segist ekki eiga neinna sérstakra hagsmuna að gæta gagnvart Samherja. Hann kom fyrir stjórnskipunar og eftirlitsnefnd Alþingis í morgun sem skoðar nú hæfi hans í tengslu við fyrirtækið. Ég vil nefna það hér að ég hef engra sérstakra hagsmuna að gæta gagnvart þessu fyrirtæki. Ég á engin tengsli það önnur en að hafa áratuga skeið þekkt einn aðaleiganda þess og þáverandi forstjóra. Kristján Þór sagði sig í desemberlok frá þremur málum sem í kæru meðferð hjá ráðuneytinu og varða Samherja. Hann sagði á fundunum í morgun að ástæðan væri fyrst og fremst sú hvernig málið horfir við borgaranum. Hann vildi þannig stuðla að tiltrú og trausti á stjórnsýslu ráðuneytisins. Hann sagðist hafa lagt sig fram við að bregðast við öllum beiðunum frá nefndinni hratt og vel. Það fyrir einföld ástæðu að það ekkert fyrir mig eða ráðuneytið að fela í þessu máli. Fulltrúi Pírata í nefndinni segir að á fundunum hafi kristallast ágreiningur hversu langt hæfisregluna nái. Þau ráðherrann séu sammála að hagsmunamat þurfa að fara fram en ósammála hvernig. Hún segir máli snúast traust á stjórnvöldum. Það skiptir máli gagnvart almenningi sem á að geta treyst í að viðbrögðin við samherjamálinu verði byggð á eðlilegum forsendum að þarna sé lögum og reglum framfyrt að rétt sé brugðist við og það séu engin ómálefnileg sjónarmið sem að liggja þar að baki. Og þá ætlum við að líta til veðurs. Já, það er mjög hvass vestan og suðvestan átt sem að býður okkur næsta sólarhringin. Það fer að hvessa í kvöld og nótt og í fyrramáli verður komin vestan stormur um allt vestanvert landið og hríðar viðverunir í gangi. En aftur á móti austan til verður nú reyndar hvasst þar líka en svona mestu liti þurrt og þetta veður það verður allan daginn og seinni partinn að þá verður nú kannski svona aðeins farið að draga úr jeleganginum og svona að byrja að ganga niður en það eru ennþá viðvaranir í gangi hérna um allt vestanvert landið en síðan svona annað kvöld að þá fer nú svona verulega að draga úr þessu og síðan á föstudeginum að það er nú gert ráð fyrir því að það verður komið hæglætis veður hjá okkur og svona frostum allt land en meðan það eftir 10 fréttir. Og þá er þessum stutta fréttatíma lokið. Lengri fréttatími verður klukkan 10 í kvöld. Nýjustu fréttir eru alltaf á rú.is. En hér rétt og eftir hefst leikur Íslands og Svíþjóðar í milliriðli á EM í handbolta. Verið sæl. Hittum við upp fyrir leik Íslands og Svíþjóðar í milliriðli á EM Karla í handbolta. Valitor styður íslenskan handbolta.